Tepuk tangan kepada sasaran Sama Jabah dari Tapian Tinago Pulau Gadang. Tepuk tangan kepada anak Tapian yang telah mengantarkan. rancak guru gadang. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah kami bersumpah. Dengan nama Allah kami bersumpah. Kami Sasok Sakumayan. Kami Sasok Sakumayan. Ka parik paga dalam kampuang. Ka parik paga dalam kampuang. Dilarang manuok kawan sairiang. Dilarang manuok kawan sairiang. Manguntiang dalam lipatan. Manguntiang dalam lipatan. Kalau basobok nan baitu. Kalau basobok nan baitu. Dimakan kutuak kalamullah. Dimakan kutuak kalamullah. Kateh indak ka bapucuak. Kateh indak ka bapucuak. Ka bawah indak ka baurek. Ka bawah indak ka baurek. Sumpah selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan para dinamis, baik itu.